Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Haan mo ay nakita no kasatno nga sinango ni Apom dagiti kakadwa ti elepante. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Haan kadi ngay naramid na jay plano da nga mayaw awanda. Wa arsala alayhim tayran ababil. Ken pinangkontra na kadakwada dagiti nga bilit nga agtatayab. Tarmihim bihijaratin min sijil. Nga nang ibabbato kadakwada tinabilag nga pilpila. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ken inaramid na isuda nga kaslakinnan iti mulmula na.